Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu arada sesim güzel mi, yani net mi? Gördüğünüz gibi elimde bir şirin oyuncağı var. Şimdi bunu açacağım. Şöyle. Burada iki tane yeşil iki tane bir şey çıktı. Bu arada tatlı bir şey. Kolları oynuyor. Çok güzel. Topuklu ayakkabıları da. Şimdi nasıl yapıldı? Hadi bakalım. Anlamadım. Bunları buraya takıyormuşuz gibi geldi. Nereye takıyorsun? Ben bunu yapıp geleyim. Bu arada sizler için aldım oyuncağı. Bu da. Şöyle biraz. Bugünkü oyuncağımız böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.